Ошо көндәрдә Башкортостанда республиканы төҙүгә зур өлеш индергән билдәле тарихи шәхестәргә таҡтаташ асылды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы тарих фәндәре кандидаты Нурислам Ҡалмантаев. Нурислам Михәйҙәрович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Иҫтәлекле таҡтаташтар ҡайҙа урынлаштырылды? Әйтергә кәрәк, алар милли музейҙың йортонда булғаннар. Бик матур йорт ул, менә Совет урамында. Шунда инде ике генә таҡтаташ бөгөн бар. Ике таҡтаташ беҙҙең менә шул хәтлем ҙур шәхестәребеҙгә, республиканы башлап ебәргән шәхестәребеҙгә Хафиз Ҡушаев һәм Муллаин Хәликовҡа ҡуйылды. Ни өсөн тап был бинала икән әйтеп үтеү кәрәк ташлай? Ни өсөн был бинала? Ул бинала беҙҙең хөкүмәт ултырған. 39 йылға тиклем, 22 йылдан 39 йылға тиклем беҙҙең хөкүмәт шунда булған, шунда эшләгәндәр, шунда шуларҙың залында, шуның туғандары белән инеп утырып, түңәрәк өҫтәлдә үткәрҙек. Физика ғилмиәненә булғайны, ул Муллаин Хәликовтың ни була инде, племянница тип әйтәбеҙ. Нәҫеле? Нәҫеле була. Хәтере яҡшы, бик матур һөйләй. Менә халыҡ тыңланы инде, иҫ китеп тыңланы инде. Белә, хәтерләй, менә керә торғайны, күрә торғайны ти, иптәшелә беҙгә нигә Аҡтауға, Муйзак районынан ул, Аҡтауынан ҡайтып китте ти, күрҙек ти, иптәшем ти, Муллаин Хәликовты шул хәтлем яраттылар ти, аҡыллы ине ти. Ауылда инде ти, ҡайтҡанда инде илай ине ти халыҡ, һөйләй торғайны ти. Муллаин Хәликов инде шул хәтлегем көслө шәхес булған, уҡытыусы булған. Ул менә Мөхәммәдиә мәҙрәсәһен бөткәс, Орскта, Темәстә уҡытып йөрөй ул. Тәүлә, шунда библиотекала эшләй, уҡытыусы тип әйтерһең аны. Белемле. Ниҙең инде Хафиз Ҡушаевтың ауылынан килгәннәр, Көҙәш ауылынан, мәктәбенән. Ул Силәбе өлкәһендә шулай? Силәбе өлкәһе, Ҡунашаҡ районы. Шунда музей бар икән. Музейҙа бик күп ниҙәр ти, йыйылған ти, аның яҙған эштәре манда, кейемдәре һәм башҡалар. Менә барып күргәйне, шуны төшөргә кәрәк ине. Беҙҙең милли музейҙа ла бер экспозиция булырға тейеш. Ҡушаев тураһында һәм Муллаин Хәликов тураһында. Шул ауылларынан, Аҡтауҙан алып килергә кәрәк һәм Көҙәштән алып килергә кәрәк. Аларҙың материалдары музейҙарҙа күп икән, ауылларында. Ауылларында беләләр, хәтерләйҙәр, икеһендә. Демәк, ошо урында беҙ иҫкә алып үтергә тейешбеҙҙер Хәликов менән Ҡушаевтың республиканың иң яуаплы, иң ауыр йылдарында республика менән идара итеүҙәре тураһында. Шулай бит, ул аслыҡ йылдары була, яңылышмаһам. 21 йыл. 21 йыл, ни бит инде, Муллаин Хәликов ниҙә ул йөрөй. Тәүлә беҙҙең ғәскәрҙәр Аҡтар яғында йөрөгәндә, анда автони булмаҫлыҡ булғас, аны ебәрәләр Өфөгә. Өфөлә һөйләшеп инде Гупревка менән, шунан Ульяновск, шунан Мәскәүҙә ул инде килешеүгә ҡул ҡуйған кеше. Башҡортостан дәүләте барлыҡҡа килеүгә 19 йыл мартта ҡул ҡуя. Бик ҙур кеше ул, сынапта беҙ әйтергә тейешбеҙ, аның имзаһы тора шул беҙҙең килешеүҙә. Һәм оло Башҡортостан сиктәрен билдәләүҙә лә уның өлөшө ҙур, шулай бит. Ул беренсе шулдыр, тип әйтәмен. Үҙе Муйзак районы булғас микән, алар беҙҙең бәләкәй Башҡортостанға инмәгән булғандар. Өфө губернияһында ҡала? Өфө губернияһында алалар, шуңа инде алар уйлайҙар, бөтә Башҡортто ла бер республикаға тупларға ине тип. Шул эш белән инде Муллаин Хәликов йөрөй. Мәскәүгә бара, бик ҙур бәхәстәр белән инде, Магнитта ла индерәйек, Златоуста ла индерәйек, Местә ла индерәйек тип инде, Минзәләне ла, ләкин алар инмәгән хәлдә лә барыбер өс өйәҙ, Бәләбәй, Бирск, Өфө өйәҙҙәре инде беҙҙең республикаға инделәр. Шуңа әйтәбеҙ инде, Муллаин Хәликовтың өлөшө беҙҙең ошо бөгөнгө республика барлығына инде бик ҙур. 21 йыл аслыҡ йылы, сынапта ҙур эштәр башҡара бит инде ул. Шунан һуң инде бүтән менә республика экономикаһы аяҡҡа баҫып китеүҙә лә аның өлөшө ҙур. Бик аҡыллы шәхес булған тип әйтермен. Йәштәр, бөтәле йәштәр, ләкин менә иңдәрендә шундай ҙур яуаплы самородоктар инде, сынапта ҡайҙандыр көс аларҙа, ҡайҙалыр менә инде аң тип әйтәбеҙ бит инде бөтәле булған.
Һәм Хафиз Кушаевты ла, уның туган ягы Башкортстан, Олы Башкортстан сиктеринән ситтә калһа ла, үзенең туган ягында һәм Башкортстан ситтә калган булган. Ул да Силәбе ягында бит. Әмма Силәбе 22 ел килә ул. 22 елга тиклем анда кантон управлениесында йөри. Үзендә кунашакта. Шуннан инде монда үләтәләр инде. Нигә баш секретарьдә или президент ветерник, шуның нидән һуң Муса Муртазиндан һуң ул алып китә инде президиумда. Шулай ук иң авыр вакыттарда итәкләгән республика. Вакыттары, шуннан һуң бит инде безнең телдә индерү кирәк, башкорт телен, дәүләт телен кабул итү, аларның өстендә Муллаин Халиков һәм Хафиз Кушаевның өстендә инде. Иң авыр башлап эшләгән эшләре бөтенмен башлап эшләр, алар эшләләр. Демәк, без бүген кулланган көндәлек әдәби телебез дә шулай ук уларның җаваплылыгы астында кабул ителгән дип әйтергә мөмкин. Хафиз Кушаевлар аларның. Тагы ла яңарак ошо көндәрдә дип әйтик, мөһим бер вакыйга булды. Стәрлетамак калаһында Муса Муртазинга тактаташ асылды. Ни өчен Стәрлетамакта икәне әйтергә кирәк, чөнки ул Башкортстанның икенче баш калаһы була һәм хөкүмәт унда урынлашкан. Ә бuna тактаташ Стәрлетамакта нинди бинага урынлаштырылгайны? Onda Başraf Küntveteler, hükümetinde, Başkurt hükümeti şul binalar var iken, yani eliginde Stərtamak'tan bir sitindegine o, ortağında tügelelik, yani ilk Stərtamak bulgandı. Tarihi kalalar, büyük matur bina, şul binalar indi, uyda işlegen binalar, taktataş koyuldu indi. Halk yılgayını, matur, üniversitet gelgeyini bizim nider, bütün Milli Harekat'tan da uyuşmalar, yamarat uyuşmaları geldiler, matur etip sıkışanlar, onda şu Torpataş'ta askas indi, tüngere küstel buldu andala. Eterinin sınıfta isterliler, bizim isterlerdeki kurultay, bir kişi işlenlerinde matur, bizim işler oldu indi. Bulaytı Torpataş'larda bütün dünya Başkurt kurultay işleni. Ama lakin orundaki kurultaylarda indi, öderim işlerin matur etip kurettiler tüvetemindi. Bunlar plan tüveteyinde, kuyuluğunda bizim bütün dünya Başkurt kurultayı şulay ödenin işin maturgına kuretti tüveterinim. Bizim halkımızın bugünkü zor bu mahalayında rahmeti ol. Bizim şul Respublikanın başa bir vergen şəxslərə tüveterinim. Әйткәндә, Стәртамакта тагыла бер билдәле шәхесте иткә алганлыгы шулай бит. Шәһит Худайбердинга һәйкәл. Шәһит Худайбердинга. Ул да шул вакытта эшләп йөри. Ул да бик зур шәхес. Шуны инде аңа шул бит саралар үткәс, сескә алдык инде. Матур нидә урында ул инде каларның уртаһында тветегенде. Нитра билсектра. Түңәрәк өстәлдә нинди фикерләр әйтелде, нинди проблемалар күтәрелде? Менә ике түңәрәк өстәлдә бик матур үтте. Хәзер бит инде халыкта күбәйе булмай. Йөзәр, 200 халык була торган илек хәзер инде камерный театрнигендә. Бер 15-20 генә кеше. Беренче түңәрәк өстәлдә икенчесендә булды. Менә беренчесендә булай тинләр. Китаптар кирәк, китаптарын bulgan kitaplarda yanından çıkarı gerek, kinolar çizirge gerek alar turanda, ne kadar motoruna kinolar sıkıbiyata tam birinci Respublikan başka, alargalı kinolar gerekinde. Sonra indi müzelerde ekspozisiyalar bulurga teyiz. Bütün öyle, sevnele. Zor şahıslar, minələ etirnim bir nimələ işlənməyən tip etməsin, küp nimə işlənən. Amma lakin şul işdə davam etirge gerek indi. Sınıfta işləyişlər küp tüvetirnim. Demek, üdebizden tariximizde öğrenəhi bitləri бар әле шулай бит. Elvir Netavna aytkul ve aytvettul sınıfta bizim şahıslara bitti. Şunu aytırga gerek. Elvir Netavna uşalarından, Musa Murtazin'da uşalarından şundan bik maturnal aytvettin. Öden yaktaşı turanda. Sınıfta Musa Murtazin bizim prezidentimiz başlık kına tugul bik zor ni bizim polkovodец. Аңа еткән біздің полководец жоқ, но Шамаратов бар, һәм бұл енді. Нол ветінде алдан болған, біздің шәхісібіз сынапта поляктардың хуғышқа кеткәс, бірінші сайысында 2 орден берілі. Ең зор орден Боевой Красный Знамени. Шуны алалы, шунан енді Башқұртстанға кері сақырып қайтаралар. Несін теген намында була кете,
Самигуловлар нидәрдің теге баш вастаклык инде Полинов Руденкалардың кайтарып алдылар. Шуннан инде бұл тиз аралагына шуны бастырып инде үзенсә һөйләшеп дипломат була бик матур гына инде шуннан инде үзелешен индерә. Шуннан инде бик матур нәрсә яткан вакытында Америкалар аны президентлик нитәләрендә теге асыкты нитәргә килгән араның нидәре представительләре. Шуннан инде Мәскәүгә сактап алдылар, академиягә икенче табага. Академиялар шуннан инде Мәскәүдә хезмәт итә. Бик зур Һәм кызганычка каршы кызыл террор корбаны булып кала. Бөтәле. Өсәүле. Шул террорга эләгәләр шул ялкынга инде менә шул хәтлегем. Сынапта өйрәнәһе биттәр безнең тарихыбызда байтак әле һәм бұл тарихта өйрәнүгә республикала һуңгы вакытта зур җитди адымнар яһала дип әйтәбез. Чөнки ошо көндәрдә шулай ук Конгресс холл бинаһында халыкара фәнни гамәли конференция булырга тора. Ул бөек республиканың бөек киңүгә индергән өлеше турында. Халыкара конференция нинди форматта үтер, кайдан кемдәрне катнашучылар көтәһегез? 20 һәм 22. Ул төрле форматта үтәсәк ул конференциялар, очрашулар, түңәрәк өстәлләр, ул теге конгресс залдала, безнең университетта, теге площадкаларда төрле Твиттерның безнең хөкүмәт карамагында ул безнең президенттың хөкүмәт башлыгының ни белән гаранты белән ул шуңа әйтергә кирәк инде. Без бит инде ялгыны булай матурна үткәргән бит инде. Менә шул ниде юбилейде. Буның дәвамы бу. Бул дәвамы була. Конференциялар булмагайны. Зур конференциялар кирәк ул. Менә безнең республиканың шул өлеше нинди өлеш булган икән, шуны инде профессорлар, доцентлар, укытучылар, магистранттар, аспиранттар, һәм студентлар, һәм краеведтар бөтәле катнашсак, күп кеше катнашсак дип әйтәм. Ни офлайн, бөтенме бит онлайн бар бит. Монда инде күзгә күз карашып, очрашып, бик матур гына ни саралар буласак дип торабыз инде, көтеп торабыз. Сакрабыз бөтәндә, караһындар, килһендер. Рәхмәт сакыруыгызга, был эштә һезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә тарих фәннәре кандидаты Нурислам Калмантаев белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт, һау сәламәт булыгыз.